Iya ko waramparang mi yapunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tuo ni yapunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Tania tu waramparang na teppa tama suruga. Pak iya ko waramparang pertanggungjawabannya. Tapi iyana tapura tassidekkang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Olokolo lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak ada kan begitu, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sohibul bait dan seluruh pengurus. Akur ya. Apa tadi akur? Ajang komunikasi umat Rasulullah. Masya Allah. Alhamdulillah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keistiqomahan untuk kita melanjutkan kegiatan kita setiap bulan seperti ini. Itu butuh perjuangan. Dan kita membutuhkan semangat yang kuat. Dan alhamdulillah, pada kesempatan kali ini katanya sudah hampir satu jalan, satu bulan, satu tahun. Masya Allah. Iya. Tadi saya diminta untuk memimpin pembacaan suratul Fatihah yang ini pahalanya kita peruntukkan untuk almarhumah ya, Zainab Nur, ibu istri Kapolsek. Bukan. Oh, lain. Oh iya. Maaf, penghargaan. Ila hadhihi niyah kulli niyatin salihah ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khususan ila ruhi almarhumah Zainab Nur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing ceramah, Ibu, tau cakkaru dua siba tau. Sorry. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi, saya selalu menyampaikan begini, bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko ibukkai kitab hadis Arba'in yang ditulis oleh Imam Nawawi Ad-Dimashqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan, itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta, aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan, sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh, orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Kenroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya, ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakkaruddu ka, namo 5 jangngi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Coba. Itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu, dua tidur itu yang memang potensial untuk mendapatkan berkah. Nomor siddi, tidurnya mau sholat. Dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada to? Iya, ko massempajangi weddingngi madosa, ko macaiki ko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengngi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda ya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Boleh singgah istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng to tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu, itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan engka tau ko tamai bolana mabbere selleng batongan. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawang to. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niatna, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okko mitu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pasae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akkamajara cicila motor, cicila to kan itu tau rusu tamate. Gitu, begitu. Ya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo depa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya appalanna. Kanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi iya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu, kenapa pahalanya lebih besar? Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan, bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengeng kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau ipinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Iya ko isinga'ni makarejjing. Ah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna itu. Materina, ko makkedani infak. Iyami ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui, anna tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka, dega modala'na ero. Kiru babbangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada nak ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau doangi, tillau doangengi aleta, tillau doangengi anakta, tillau doangi keluargata, tillau doangi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau doangeng salama, passidekka maneng iyatu. Apa iya ko sumbangatta mi tatajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de to nako ke ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak riya itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi maka dibantu-bantu, Pak. Tau engka otona ja kamang kamelawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, iyaro yasengnge passidekka malo masakka. Ya ko makkeda infak ya waramparana. Tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Ya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi e. Kemudian memanfaatkan itu. Selama nonrite massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ini tiap ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang marombak masjid. Makkeda aja mabbengi iyaro timbunanna masigi e. Taromi okkoro. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro to massumbangnge biasa tuli jala mopi pahalana. Makkeda de apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyanatu ampai passidekkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi yapunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutu ni yapunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Tania tu waramparang na teppa tama suruga. Pak iya ko waramparang pertanggungjawabannya. Tapi ena tapura tassidekkang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Olokolo lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya, makkeda maggalungi nanre balao, passidekka tu itu. Kan begitu? Iya, tidak ada kan begitu, Bu. Dalle'na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami. Kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu. Cuma iyaro Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennakan nanre ko benena, de nanre jolo ko de gaga tau nasibang. Maderri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Iya. Yopi di biasa ko engka tau, naseng matu pi to manre madde. Itu. Ko engka rasa, aja jo bukai karo tau rasa madde, tidak apa to manre. Itu. Iya, jadi biasanya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya selalu mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iyamitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iyako yolli ite lao manre atau yalengi passidekka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iyako manre ko anre hara ciceng, 40 essona 40 wenni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengi makanan, kue. Iyako tanre ye, 40 essona 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Itu, iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbini anu, makkeda tabe, engka tiro tareke kartoni aro ni apa wajareng. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak Bu. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu passidekka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka. Tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu barakahnya. Sederhana itu. Makkeda de apa je nang kayak utama warung Ustaz, tolokko mi bola, cokitta na tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, kan begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, iya, roka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Ya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Makkeda de, aja namani, mudah-mudahan pabbarakka mi Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga kena je ibadahku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya sering mengatakan, wettutta kasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, yako sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangang 5 sebbu ka, 50% nasumbangang to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nasumbangang, berarti 50%. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nasumbangang. Iya ko kasiasi ki cedde, makkeda wengka diko kasi 10 sebbu taroni wassumbangang 5 sebbu. Makkeda ki cedde, padahal dena cedde, 50% hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangang, nappa wedding padai di 5 sebbu iwe. Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nasitatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasiki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulleni mabberengi ri wettu macipimu, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedalena Puang Allah Taala," makkeda tau keddi nai. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ya ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle do cili mi tu. Ya nengka tau kasiasi masekke makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbangnge, Bu, tennia tau sogi, tau masagena mi. Tennia tau sogi. Apa ko tau sogi, de manu mana mua tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddinna de to nabbere. Asa mana ka tau me yalengi di lagi de nakenna. Itu kere. Jadi, iyatu tau massidekka, tau masagena, tania tau sogi. Tau masagena. Iya nengka tau tu lima cipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe, marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko musukkuruki, utambai yako. Apa iya na malappa na atinna te makkeda, "We, manu na seddingi," ditambai tu. Jadi namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. Toh? Istilahnya illau doangang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek.